بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد الأمين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال الناظم رحمه الله تعالى: بيان هجرة النبي المختار والغزو والحج والاعتمار. وهاجر المختار لما وصل 50 مع 3 حتى نزل بطيبة الغراء حيث أمرا، ثم بها قام حتى احتضر فيها فكانت أشرف البقاع، أما ضريحه فبإجماع. ومدة اللبث بها في العدة 10 سنين، يا لها من مدة لقد غزا 20 بعد 5 بها، وفي 7 بغير لبس قاتل بدر أحد والخندق بني قريظة بني المصطلق. غزوة الطائف مع حنين وضعفها البعوث دون بين، وقيل في النضير مع وادي القرى قاتل والغابة أيضا نكرا. حج حجتين ثم الفرض واعتمر الأربع قالوا أيضا، وقال مالك 3 اعتمر وحج مفردا فحقق الخبر، وكلهن كل في ذي القعدة على الذي صححه من عد. بيان هجرة النبي المختار. هذا الباب عقده الناظم لهجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. والهجرة هي الخروج من مكان إلى مكان، وهجرة النبي صلى الله عليه وسلم هي خروجه من دار مولده وسكنه وقبيلته وهي مكة المكرمة إلى دار مستقره أشرف البقاع المدينة المنورة بأنواره صلى الله عليه وسلم. All praise is due to Allah, Lord of the worlds. May His peace and blessings be upon the Prophet Muhammad and his family and companions and followers until the day of judgment. Glory be to you, O Allah. We have no knowledge except that which you have taught us. Indeed, you are the all-knowing and the all-wise. We begin the chapter of the migration of the Prophet ﷺ from Mecca to Medina. And migration, or hijrah, means leaving one place to go to another place. And this was the migration of the Prophet ﷺ from Mecca to Medina, which is nowadays called Al-Madinah Al-Munawwara, meaning that it is the illuminated city, meaning it is illuminated by the light of the Prophet ﷺ. وهاجر المختار لما وصل 50 مع 3. قدمنا ماضيا أن 13 سنة مضت في مكة، فلما أكمل 53 سنة هاجر إلى المدينة. لما وصل 53 سنة، لأن المبعث كان على رأس 40، فمكث 13 سنة كما قلنا من مكة ماضيا. لما وصل 53 سنة هاجر إلى المدينة. So the immigration had happened once the Prophet ﷺ had received his revelation for 13 years, calling the people of Mecca to Allah, and then he migrated to Medina 13 years later. And since he received his revelation when he was 40, then he was 53 when he migrated to Medina. وسبب الهجرة أن الأصحاب اشتدت عليهم أذية المشركين في مكة، فهاجروا إلى الحبشة. وبعد ذلك اشتد عليهم البلاء في مكة، فأذن الله تعالى للنبي صلى الله عليه وسلم بالإذن في أصحابه أن يخرجوا إلى المدينة، فأراه الله تعالى دار هجرته وقال: إني أريت دار هجرتكم، يعني المدينة المنورة،
ذلك له أسباب. لما يبيع بيعة العقبة والبيعة الأولى مثلا بأصحاب الأنصار وفدوا إليه من المدينة في قصة طويلة، قوية الدعوة في المدينة ودخلها الإسلام. بعد ذلك يعني أذن الله تعالى لرسوله صلى الله عليه وسلم في الهجرة وأصحابه. ابتداء أذن لأصحابه أن يذهبوا إلى المدينة، وبقي النبي صلى الله عليه وسلم بصحبته أبو بكر وعمر وقلة من الصحابة. سنبين ذلك إن شاء الله. So the reason for the migration was that the affairs in Mecca had become very difficult and very hard to bear. So many of the companions, they migrated to Ethiopia, and for those that remained, and after that they returned, and then and the matters became more difficult in Mecca. So then so they complained about this repeatedly to the Prophet ﷺ. And then it was revealed to him that Medina is the place of migration. And so on, and other affairs happened. Anyways, the companions ended up, many of them, or all of them except for a few, remained behind with the Prophet ﷺ. And then the Prophet ﷺ was ordered to migrate himself with Abu Bakr radiallahu anhu to Medina. And one of the people who had stayed behind was also Umar radiallahu anhu. نعم. فهاجروا وكانت أول ضعينة دخلت المدينة. ضعينة معناها عائلة أبي سلمة، وهو زوج أم سلمة قبل النبي صلى الله عليه وسلم. وكان من آخر من خرجوا من المدينة عمر بن الخطاب. كانوا يخرجون خرجة إلا عمر بن الخطاب، فإنه لما أراد الخروج ذهب إلى بيوت قريش بيتا بيتا يدق الباب عليهم ويسأل الخدم هل فلان هنا، يعني أبا جهل وأبا لهب والوليد زعماء قريش، ويقول لهم إني ذاهب، فمن أراد أن تفقده زوجته ويتم أولاده فيلحقني بهذا الوادي. So the first of the companions who migrated to Medina, who reached Medina, was Abi Salama. The first family was the family of Abi Salama, who was the husband of Umm Salama, who would later on, after the death of Abi Salama, marry the Prophet ﷺ. And then the last of the companions to leave Medina before the Prophet ﷺ was Umar radiallahu anhu, as we mentioned. And the companions would leave secretly, and they would try to be undetected when they left. But Umar radiallahu anhu, when he was leaving, he knocked on the doors one by one, and he went to Abu Jahl's house and Abu Lahab and so on, and the heads of Quraysh, and he knocked on their doors, and once the servants answered, he said that, tell so-and-so that if he wants his wife to be widowed and his children to be orphaned, then he can follow me to such and such valley and leave. وأذن الله للرسول صلى الله عليه وسلم. انتظر النبي صلى الله عليه وسلم الإذن، وكان أبو بكر يقول له الصحبة يا رسول الله، أنا أريد صحبتك يا رسول الله. فبقي أبو بكر، ولما أذن الله تعالى للنبي صلى الله عليه وسلم في الهجرة كان في الظهيرة، فخرج إلى أبي بكر وشاء في وقت ما كان معتاد، فعرف أبو بكر أن جاء به أمر، فقال إن الله تعالى أذن لي في الهجرة، فقال له الصحبة يا رسول الله من فضلك اجعلني أصحابك، فقال نعم. وكان لأبي بكر ناقتان يعلفهما علفا خاصا حتى تسمنا وتقدر على السفر، فقال للنبي صلى الله عليه وسلم هاتان الناقتان أفضلهما لك يا رسول الله، فقال بالثمن. ومعلوم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يأخذ مال أبي بكر يعني دائما بدون عوض من أبا بكر، يعني كما قال النبي صلى الله عليه وسلم ما من أحدنا من علي في ماله ونفسه، وكما قال صلى الله عليه وسلم أبي بكر. لكن في هذه الحالة قال بالثمن، وهذا قال العلماء أنه أراد أن يهاجر بشيء ليس فيه شو، يعني حتى يكون خالصا لله تعالى. So then once all the companions had left and Abu Bakr radiallahu anhu remained,
and he had prepared the provisions for the journey. The Prophet ﷺ came at an unusual time. He came at the hottest time of the day, the time the sun was the highest. And this was a time that people normally took naps. He came to the Prophet ﷺ came to Abu Bakr on his house. At this time, the people avoided the sun, avoided going out during this time. So then he knew that they had to leave. So he asked the Prophet ﷺ. So he knew that there was something that was going on. So then he asked the Prophet ﷺ, and the Prophet ﷺ said that he had been ordered to migrate. And then Abu Bakr had already had 2 provisions and 2 camels that were ready, and he offered them to the Messenger of Allah ﷺ as a gift. And the Prophet ﷺ insisted that he would pay back Abu Bakr So he normally would take things from Abu Bakr radiallahu anhu, and he said that there was no one who has given me more than Abu Bakr. نعم ايش يعني؟ ما يمكن يكون واحد علي أكثر منا معناها أكثر يعني المن يعني الله تعالى اسمه يمنون عليك السلام ما من أحد يكون أكبر علي مقام أو يعني خير يعني فعله من أبي بكر يعني. So there is nobody who has given me basically who I owe more or than Abu Bakr radiallahu anhu. And وفي هذه الحالة قال له عندي ناقتان تأخذ إحداهما أفضلهما يا رسول الله. So then in this case though, when Abu Bakr radiallahu anhu offered one of the 2 camels to the Prophet ﷺ to take, the Prophet ﷺ refused, and it's understood from this that now he was doing so for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. He was taking this journey for the sake of Allah. So when somebody is doing for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, it is preferred to be sincerely for the sake of Allah, not so he can gain some worldly benefit. So one should try to do things that are for the sake of Allah in a way that they are not receiving worldly benefits. That's a high teaching that we gain from the Prophet ﷺ. نعم قرر الهجرة ليلا خفية وهذا تعليم من الله تعالى تعليم النبي صلى الله عليه وسلم وأمر من الله تعالى والله النبي صلى الله عليه وسلم لا يخاف من أحد مطلقا. خرج من الليل قرروا الذهاب ليلا سأبين الآن وهذا تعليم من الله تعالى والنبي صلى الله عليه وسلم ما يفعل إلا بوحي وليس النبي صلى الله عليه وسلم يخاف قريشا كما قلنا باطيا أن ملك الجبال قال له إن شئت أن أطبق عليهم الأخشبين. So they left during they agreed to leave during the night, and this is not because the Prophet ﷺ was scared, but rather this was a lesson also teaching a proper manner of caution and so on. When in fact, of course, what the Prophet ﷺ does is revealed to him. So it was revealed to the Prophet ﷺ, then he should leave during the night. Not that the Prophet ﷺ himself was scared, but rather this is a teaching from him. No. And of course, we know the Prophet ﷺ, if he willed, he could have, crushed the disbelievers in Mecca with the 2 mountains, but so he was not scared. He had nothing to fear from them. فشعر كفار قريش بأمر شديد يعني لأنهم يتسسون الخبر أو الصحابة ذهبوا وبقي النبي صلى الله عليه وسلم مع القلة يعرفوا أن هناك شيء سيحدث جديد فحسوا في ذلك اليوم أن أمرا شديدا فاستسرقوا الخبر وعرفوا أن النبي صلى الله عليه وسلم سيهاجر فقرروا جماعة أن يعرفوا أن يفعلوا بكرا بالنبي صلى الله عليه وسلم وذلك قصه الله تعالى في كتابه المحكم في سورة الأنفال فقالوا وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك إما أن يجعلوك مسجونا أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله فاجتمعوا ويقول أصحاب السير إن شيخا هو الشيطان في صورة شيخ نجدي حضر معهم المجلس فتداولوا الرأي فقال بعضهم نثبتوه ندخله السجن حتى يموت أو يعود قال بعضهم نخرجوه عن مكة فإذا انتصر على القبائل الأخرى فذلك وشأنه وإلا بها يكون مثلا دمه في تلك القبائل
فقالوا جميعا هذا ليس بالرأي، إذا دخلتم في السجن فهذا سيدعو أصحاب السجن إلى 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 إلى, إلى الدين كما فعل يوسف عليه السلام، وإذا أرسلتوه إلى الخارج فسيدعو، وتعرفون حلاوة كلامه، سيأتي بقبائل يغزوكم بها. فقال أبو جهل لأنه هو فرعون الأمة: أنا رأيي أن تختاروا يعني جماعة من متفرق القبائل وتقتله وتضربه يضربونه بالسيوف من ضربة رجل واحد، ولا يقدر بنو هاشم أن يطلبوا يعني الثأر من جميع القبائل، فسيرضون بالدية وهذا أمر سهل. فقال الشيخ نجدي وهو الشيطان: والله الرأي هذا، لأن وافق رأي أبي جهل فقرروا ذلك. لماذا لم السجن شيخ؟ سيدعو الناس إلى الدين يعني. So then Allah says in that instance in regard to يمكر بك الذين كفروا يمكر بك الذين كفروا. So the people, they heard that the Messenger of Allah ﷺ was يعني فهموا الأمر. So they knew that they saw that the other companions were leaving, and they see ورأوا النبي صلى الله عليه وسلم في حركات جديدة بينه وبين أبي بكر. And they see that the Prophet ﷺ had this meeting with Abu Bakr radiallahu anhu, and that the Umar radiallahu anhu even had left, and all the companions were gone. So they knew that something was up, and they knew the Prophet ﷺ was trying to leave. So then they gathered to see what they would do with the Prophet ﷺ that would help them the most, because if he leaves and he goes and establishes a stronghold somewhere else, this would be a danger to them. So they all gathered, the heads of the tribes, they gathered, and then the shaitan even attended that meeting, and he took the form of one of the leaders of the tribes of Najd. And they all gathered, and they were discussing what should we do, as Allah mentioned in the Quran, and if the disbelievers had plotted whether they detain you, meaning they imprison you, or they would kill you, or that they kick you out. So then they started discussing among themselves, and then these different ideas came up, and then it was said that if they put him in prison, then if he goes in prison, then he'll call people to Islam. If they kick him out, he's gonna establish a stronghold somewhere else. تعرفون حلاوة كلامه فسيؤمن الناس به ويدعو قبائل يغزوكم بها. You know how beautiful his words are, and his teachings are very enticing. So people would follow him, and then they'd come and destroy you. Then what if you kill him? Then you're going to cause a feud amongst the Quraysh. So then Abu Jahl قال رأي أن تجمعوا جماعة متفرق القبائل وتضربه ضربة رجل واحد. So then Abu Jahl said, my opinion is that we gather one man from each one of the tribes, so that they all share the responsibility. They all kill him at the same time. They all strike him with their swords at the same time. So that way, the blame falls on all the different tribes. So then, his tribe, Bani Hashim, cannot fight all the other tribes, at the same time. So then they'd have to let it go, and they wouldn't be able, and no feud would be started. And the shaitan, in the form of that man, he said, this is the correct opinion. This is the correct opinion. And they agreed to do that. فجمعوا جماعة وحفت البيت دار النبي صلى الله عليه وسلم، وأعطوهم الأمر أنه عندما يخرجوا يضربوه ضربة رجل واحد على حسب تقرير رأي أبي جهل. النبي صلى الله عليه وسلم قال لعلي: خذ هذه البردة والبسها ولن يصير إليك ضرر منهم. وبقي النبي صلى الله عليه وسلم حتى كان من الليل، فخرج وقد غشيهم النوم وصب على رؤوسهم التراب. يقول أصحاب السير وكان يقرأ ياسين إلى قول الله تعالى: وجعلنا من بين أيديهم سدا أو سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون. فقط ناموا، أخذهم النوم، وخرج النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر، لكما كان من الغد ضحوة استيقظوا فإذا هو نهار، فدخلوا على الحجرة الشريفة، حجرة النبي صلى الله عليه وسلم في مكة، فوجدوا من هو ملتف ظنه رسول الله صلى الله عليه وسلم الماء، زالوا عنه الغطاء، فإذا هو علي رضي الله عنه
في 18 من عمره شاب وصائم فقالوا هذا ابن أبي طالب لا حاجة لكم به لا يفيدكم شيئا ولو قتلتموه الأمر أصعب من ذلك. So they surrounded they were watching the movements of the Prophet ﷺ, so he was in his home, and then and Ali radiallahu anhu was with him. So they had followed him, they had surrounded the house and they were watching him. So then the Prophet ﷺ took off his cloak and he put it over Ali radiallahu anhu. He said, keep this cloak over you. He said, Allah will protect you. You will not see any harm. You will not encounter any harm. And the Prophet ﷺ went out of the house now in the night. And while they were watching, but then Allah subhanahu wa ta'ala caused them to sleep or become unaware. And the Prophet ﷺ put dirt in their faces or dust in their faces and their eyes. And it was said that he was reciting sallallahu alayhi wa sallam the verses of Surah Yasin up until where Allah says, and we made in front of them a barrier and behind them a barrier. And we made a cloud over them so they do not see. So he read until that verse. And then he escaped without them even realizing. And then they all came to and awoke, once the sun had started to rise, or once the sun had already risen. And they entered, and they found, and they were about to strike, and they see that a person sleeping in the bed is actually Ali radiallahu anhu. And they said, this is Ali ibn Abi Talib, there's no benefit for him. He's only 18 years old, there's no benefit of killing him now. ومن حكمة الله تعالى أن الجماعة الذين أصابتهم التراب تلك الليلة وقال النبي صلى الله عليه وسلم شاهت الوجوه ماتوا كلهم في غزوة بدر. And it is a proof the Prophet صلى الله عليه وسلم كيف يعني شاهت الوجوه؟ يعني قبحت شاهت الوجوه يعني شاهت الوجوه. So then the Prophet صلى الله عليه وسلم made a dua against them basically. And they and every single last one of those people who كل من أصابته تلك قبضة التراب التي قبضها عليهم مات في بدر. Every single one of them who had been hit by that dust the Prophet ﷺ threw at them, they died in the battle of Badr. They were killed. وخرج النبي صلى الله عليه وسلم في تلك الليلة ومعه أبو بكر وما قد جهز آل أبي بكر رضوان الله عليهم ازداد لهم وكان وانتقلوا إلى الغار. كان غارا يعني ضيقا جدا قديما وقرروا أن يكون أن يصحبهم عبد الرحمن بن الأريقط وهو رجل في ذلك الوقت مشرك دليل يعرف الطرق الجيدة الطرق التي لا تخطر ببال لا تمشي عليها القوافل دائما حتى يخفى أمره. وكان عبد الرحمن بن أبي بكر يأتيهم بقطيع من الغنم كل ليلة ويشربون منه اللبن ويعود تلك الليلة ويعطيهم خبر قريش وماذا حدث من طلب النبي صلى الله عليه وسلم مع أبي بكر ويرجع كأنه بائت في أهله. وهكذا استقروا في ذلك الغار 3 أيام. So then they left from the house of Abu Bakr radiallahu anhu that night. زودوهم أعطوهم الزاد يعني. Having received the provisions that they needed, and they went from a direction that was not expected from them to leave from, and they used a particular guide to show them a secret place that they could escape from. And then they reached the cave that is known, and they hid inside of the cave. And Abdul Rahman ibn Abi Bakr, the son of Abu Bakr radiallahu anhu, he came to them. كان كل ليلة يأتيهم بقطيع من الغنم. He came to them every night with some lamb or goat for them to eat from. يشربون لبن milk. قطيع يعني لا قطيع من الغنم معناها جماعة من الغنم يعني شياه من الغنم يذهب بهم إليهم. He would bring a few sheep, and يشربون من so they could لبنها. drink from their milk. وكان معهم عبد الله بن الأريقط وهو في ذلك الوقت مشرك أجروه أن يدلهم الطريق. Abdullah ibn Urayqit. نعم. Ibn al-Urayqit. So Abdullah ibn al-Urayqit was the name of the guide that they had hired to show them the way. وكان في ذلك الوقت مشركا. At that time he was a polytheist.
استقروا هناك 3 أيام وطلبهم قريش أشد الطلب وجعلوا لمن أتى بالنبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر 100 من الإبل جائزة. So they had لكل واحد منهم. نعم طلبوهم أشد الطلب. So the Quraysh at this time they فرقوا طالبين في حرب الله. They sent out people to search all over, and they placed a reward, a bounty on the head of Abu Bakr radiallahu anhu and on the Prophet sallallahu alaihi wasallam of 100 camels for each one of them that was captured or killed, for each one of them. فأخذوا يقصون الأثر إلى أن وصلوا إلى الغار فاختفى عليهم الأثر. So they started following the Prophet ﷺ, and they started looking, to see where he was spotted, or if there was any tracks or traces or anything, and to the point where they even reached that cave, but then any traces, there's no footsteps or traces to be seen over there. وصاروا ينظرون تحت والوليد بن المغيرة والنبي صلى الله عليه وسلم ومعه أبو بكر يرون إلى أقدامهم فوقهم، وكان الخوف من أبي بكر لا من النبي صلى الله عليه وسلم على النبي صلى الله عليه وسلم. صار أبو بكر يرفع رأسه ويقول له يا رسول الله لو نظر أحدهم إلى قدميه لرآنا. النبي صلى الله عليه وسلم يقول له يا أبا بكر ما بالك باثنين الله ثالثهما لا تخف إن الله معنا. So then once the disbelievers had reached that cave and they were right above it, whereas if they looked down they would see them, Abu Bakr radiallahu anhu was standing there, right under them, and he was looking up at them over himself, and then he said he was and he sees their feet above him, and he was the Prophet ﷺ was not scared, but Abu Bakr radiallahu anhu was scared for the Prophet ﷺ. And he turned to the Prophet ﷺ and he said, if one of them even just looks down, that he would see us. So the Prophet ﷺ responded, what do you think about 2, that Allah is the third of them? ما بالك باثنين الله ثالثهما لا تحزن إن الله معنا. He said, don't be sad, indeed Allah is with us. نعم. قال الوليد بن المغيرة ماذا تطلبون هنا؟ هذا غار عليه حمامتان قد باضتا وحشيتان وعليه عنكبوت قد نسجت. هذا قبل ميلاد محمد صلى الله عليه وسلم. And it is said كأن الأمر قديم جدا. It is said by the scholars of Seerah that Al-Walid ibn al-Mughira, once they were going to go into the cave, he pointed out, he said, why are you even going to search in this cave? Look, a spider has made its web across this cave, and there's, birds that laid their eggs, here. There's nobody that's been here since before the birth of the Prophet ﷺ. نعم. ورجعوا وفي هذه الليلة يقول عمر بن الخطاب ليلة واحدة من أبي بكر خير من عمر وآل عمر. And this was that night that Umar radiallahu anhu later mentioned, that he said one night of Abu Bakr is better than Umar and the family of Umar. This was the night he was referring to. نعم. ورجعوا المهم وبعد ذلك استمروا في الطلب 3 أيام. So then they returned back to Mecca, and then they not the Prophet ﷺ, but the disbelievers, and they kept on searching for 3 more days. ولما مضت 3 أيام خرج النبي صلى الله عليه وسلم معه أبي بكر وبصحبتهم عبد الله بن الوريقط كما قلت لكم يدلهم الطرق التي لا تأتي منها القوافل وليست معهودة دائما، فأخذ بهم سواحل البحر وكان خبيرا جدا. وكلما مروا بحي من أحياء العرب لأنهم يعلمون أبا بكر جدا لأنه كان رجلا تاجرا معروفا، والنبي صلى الله عليه وسلم ما كان يسافر. وأبو بكر النبي صلى الله عليه وسلم أكبر منه ب2 وشهرين، فكل ما يمر بقوم أبو بكر خلفه، النبي صلى الله عليه وسلم بالأمام على الراحلة وأبو بكر خلفه، يقولون له يا أبا بكر ما هو الشاب الذي أمامك؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان في ذلك الوقت في 53 سنة، ولكنه يظهر أنه شاب، وأبو بكر رجل كبير في ذلك الوقت كأنه وصل إلى 50 تقريبا. فيقول له شاب يهديني السبيل، فهم يظنون أنه يقول يهديه الطريق محسوسة، ولكن هو يعني أنه يهديه السبيل الصراط المستقيم، يقول خلاص تجاوزوا. So then they went on with Abdullah ibn al-Urayqah after the 3 days had passed, and he took them through the mountain passes and the coastlines and so on, and a hidden way, but to go towards Medina.
And then whenever they passed by some people, Abu Bakr radiallahu anhu, or a place where people were living and so on, a lot of people knew Abu Bakr radiallahu anhu was very well known because he used to travel. He was a merchant. He would go to all the different places. So they would see Abu Bakr radiallahu anhu, and they would know him, but they wouldn't know who the Prophet ﷺ was. So they would say, "Oh, Abu Bakr," and Abu Bakr radiallahu anhu is riding behind the Prophet ﷺ. The Prophet ﷺ is riding in the front. So they would say, "Oh, Abu Bakr, who is this young man who's in front of you?" The Prophet ﷺ was 53 years old at this time, but he was very youthful and strong, mashallah. So they said, "Who is this young man in front of you?" So then Abu Bakr radiallahu anhu responded with the truth, but in a way that they wouldn't know it was the Prophet ﷺ. He said, "He is the man who is شاب هذا شاب يهديني السبيل." He is the young man who is showing me the path. And what they understood is that he's showing him, the path to Medina or the path onwards. But what he really meant is that he's showing him the path, through this life to Allah subhanahu wa ta'ala. وكان بين أبي بكر والنبي صلى الله عليه وسلم معهما معروف سنتان وشهران. وبكر الله أكبر. أصغر من النبي صلى الله عليه وسلم. هو قال أن هو أكبر مني وأنا أسن منه. ياك العباس. So then the Prophet ﷺ was, this was a matter that was very confusing for me because I always heard both things, subhanAllah. So now I got the answers, alhamdulillah. So Abu Bakr at that time he was, and of course at all times, he was 2 years younger than the Prophet ﷺ. 2 years and 2 months. 2 years and 2 months. Younger than the Prophet. هذا صحيح. وأما قضيته أنت هو أكبر مني وأنا أسن منه فذلك العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه. And the hadith where the man said, he was asked, a man was asked, Al-Abbas, he was asked, who is Akbar? Akbar means greater, and it also means it's used to mean older. So then he was asked, who is Akbar? You or the Prophet ﷺ? He said, he is Akbar, meaning he is greater than me, but I am older than him. نعم. هذا وفي تلك الأيام اشتد البحث فصار قريش يبحثون دائما. وسمع سراقة بن مدلج يعني خبرا، فحصل الخبر وتشجع وظن أنه سيحصل على هذه الجائزة. سمع قائل يقول أنه رأى شخصين يلبسان البيض وفي مكان كذا وكذا، فحس من نفسه أن هذا نبي الله صلى الله عليه وسلم معه أبو بكر. فقال إذا أنا أحصل على الجائزة، فركب فرسه وتقلد سيفه وخلاص واستمر ذاهبا. أما كان قريبا منه أن أبو بكر دائما يلتفت على الخلف خوفا على النبي صلى الله عليه وسلم. قال يا أبا بكر هذا سراقة بن مدلج قليل منا، فالنبي صلى الله عليه وسلم لا يبالي يقرأ القرآن فقط ومستمر وتوجه اتجاه أمامه. في الأخير غابت قوائم فرس سراقة لما كان قريبا منه أبو بكر في شدة الخوف على رسول الله. غابت قوائم فرس سراقة بن مدلج في الصخر صخر حجر. فالأول استقسم بالأزلام، دعا بالأزلام فخرجت، وفي الثانية غابت أشد من ذلك حتى خاف على نفسه الهلاك، فقال الأمانة يا رسول الله، أسألك الأمانة يا رسول الله. فرجع إليه النبي صلى الله عليه وسلم وقال الأمان خلاص، كتب له كتاب بالأمان، وقال له أبو بكر اكتب له بالأمان. ولكن قال له أنا أقول لك شيء يا سراقة، كيف بك إذا لبست سوار كسرى؟ هذا أمر لا يتخيله عربي مطلقا. فقال له سوار كسرى؟ قال نعم سوار كسرى. تعجب سراقة من ذلك الخبر وما كان يعتقده، ورجع في ذلك الوقت وهو غير مسلم. So then at this time, after all these days, there were still some people who were searching for the Prophet ﷺ and still asking around and seeing if there were any sighting reports and so on. And one man who found and heard that some people had sighted the Prophet ﷺ was Suraqa ibn Mudlij. سمع عن هناك ناس هناك رجل some reports that two men had been sighted traveling together, and they were wearing white, and they were in such and such place and headed in such and such direction.
So then he knew that this was the Prophet ﷺ and Abu Bakr radiallahu anh. So he got on his horse and he drew his sword and he went towards them. So then Abu Bakr radiallahu anh was always behind the Prophet ﷺ and looking behind and looking back and looking around, to look out for the Prophet ﷺ. Then he sees this man approaching and he tells the Prophet ﷺ, it is Suraq ibn Mudlij. So the Prophet ﷺ doesn't mind and he just keeps reading Quran and he's facing the direction they're going and he doesn't care. And he keeps going and going, and then Suraq came closer and closer and closer, and once he was almost in front, catching them, then the heels of his horse began to sink into the rock. So they began to sink into the rock. So then he started praying and swearing by al-Azlam. ما هي الأزلام شيء؟ الأزلام هذه يستقسم بالأزلام، هذه يضرب سهم فيقع مثلا عليه هل هو ناجح أو غير ناجح. إذا كان مثلا إذا كان يرى هل هذا خير يطلع السهم الذي هو في مصلحته، وإن كان مثلا في سورة نعم هم يرمون سهاما هكذا، فإذا يطلع السهم الذي يجعلون علامات على سهام، فإذا طلع السهم الذي في يدل على نجاحه. نعم. So it's like فكيف هو فعل هذا يعني؟ فعلها مثلا مرة ابتداء فطلعت فرسه ابتداء، وفي الثانية غابت حتى خاف الهلاك فظهر له السهم الذي يكره. It's like drawing straws that you don't see which one has a color on it or whatever, and then they would say things like if I take out the colored one, then such and such thing will happen. So it's some superstitious thing that was done by the Arabs at the time, and he did that once about coming out of the rock, and then the first time he began to come out a little bit, then he did it again, and then he sunk so deep that he thought he was going to die. So then he shouted out to the Prophet ﷺ and Abu Bakr, he shouted out, safety, safety, just let me go and basically I'll let you go. And then Abu Bakr took an agreement with him that he would that he wrote with him an agreement that he would that they would basically let him go if he would let them go safely on their way. So then once he came out, the Prophet ﷺ, he told him, what do you think that if you were to wear the golden bangles of Kisra, which is the leader of Persia, and this is something unheard of amongst the Arabs, then any Arabs would fight much less defeat the Persians. This was impossible. So then Suraqa, at this time he did not become a believer yet, but he returned and he was puzzled by the statement of the Prophet ﷺ. قال سوار كسرى، قال سوار كسرى، وذهب الأمر. وبعد ذلك وصل النبي صلى الله عليه وسلم في الهجرة، ولما كان في أيام عمر بن الخطاب فتح بلاد فارس، يعني بعض الفتوحات لم يكمل إلا في أيام عثمان بن عفان رضي الله عنه. وجاءه سوار كسرى، مات كسرى وبدعوة من النبي صلى الله عليه وسلم كما ستأتي إن شاء الله في باب إجابة دعوات النبي صلى الله عليه وسلم. فأخذ سراقة سوار كسرى بعد أن أسلم بعد وقت طويل في أيام عمر الخطاب. انتهت أيام النبي صلى الله عليه وسلم المدينة 10 سنين، وانتهت خلافة أبي بكر 2 وشهران، وانتهى بعض خلافة عمر، ومات كسرى وجيء بسواره كما سيأتي إن شاء الله. فلبس سراقة سوار كسرى وظن أنه ما له، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال له كيف بك إذا لبست؟ فلبسهما، فسمع عمر بالخبر فقال له يا سراقة انزع عنك سوار كسرى. فقال كيف يا عمر تنزع من شيء البسني يا رسول الله؟ قال ماذا الذي قال كيف بك إذا لبست سوار كسرى؟ قال فهل قال لك كيف إذا أعطيتك سوار كسرى؟ قال اللبس وقع، هذا إخبار من النبي صلى الله عليه وسلم أنك ستلبسه، فقد أنت هو اللي ألبسته مع نفسك، ما ألبسك النبي صلى الله عليه وسلم، ما أعطاك ولباس سوار حرام. انزع عنك هذا لمال المسلمين، بيت مال المسلمين. تحقق خبر من النبي صلى الله عليه وسلم والباقي ما لك فيه شيء. So then the Prophet ﷺ, then after, so he told him specifically, he said, how do you think of the time you will be wearing the bangles of Kisra? So then he said, the bangles of Kisra? The Prophet ﷺ said yes. So then he returned and he was puzzled by this. The Prophet ﷺ went on his way and he reached Medina.
and this remained, puzzling, Suraqa. And the Prophet ﷺ went on his way and he reached Medina, and then we know he spent 10 more years over there in Medina, 10 years in Medina, and then after that the Prophet ﷺ passed, and then Abu Bakr radiallahu anhu was the Khalifa for 2 years and 2 months, and then he passed, and then it was the Khilafah of Umar radiallahu anhu. And during that time, the Muslims, they conquered Persia. بعض الفرس وبعد ذلك كملت الفتوحات في أيام عثمان. Or part of Persia, and the conquest continued in the time of Uthman, but they had reached the point where they got the palace of Kisra, and his bangles were amongst the spoils of war. So Suraqa, without asking anybody, he felt that these were promised to him by the Prophet ﷺ, and he put them on and he wore them. So then Umar radiallahu anhu, he has to split the wealth fairly and the spoils of war fairly. So he sees that Suraqa is wearing these. So then he said, these were promised to me by the Prophet ﷺ. So he said, what did he tell you specifically? He said, what do you think of the time that you will be wearing the bangles of Kisra? He said, yes, what the Prophet ﷺ said happened, but let go of them now, you're not allowed to wear them anyways. He said he didn't say that you'll own them, he didn't say I'm going to give them to you. He said you're going to wear them, and you wore them. So now I put them back with the rest of the spoils of war to be split among the Muslims. So listen to the understanding of Umar. لو كان أي مفتري الآن لقال نعم هذه معجزات النبي صلى الله عليه وسلم الذهب تلبسه ولباس سوار حرام ابتداء الذهب لا يلبسه الرجال هذا حرام. اسمعوا هذه ذهب من ذهب. ذهب نعم جدا سوار من ذهب هذا ليس بالسهل. So then if it was any mufti today, they would say, oh, well, this is not just keep them, but this is a miracle of the Prophet ﷺ. Look that you're wearing these things, the prediction came true, and go and they wouldn't understand. And even if it's impermissible for him to wear them, and they're golden and they're bracelets. This is stuff for... Does the Prophet ﷺ order, the men to wear gold? Rather, he just informed him of something that would happen in the unseen. This is unseen that he informed him. Not that he made permissible for him wearing gold. ووصل النبي صلى الله عليه وسلم قد قلت لكم ماضي النبي صلى الله عليه وسلم ولد يوم الاثنين وبعث يوم الاثنين وهاجر يوم الاثنين ووصل المدينة يوم الاثنين وانتقل إلى الرفيق الأعلى يوم الاثنين. And as we have said before, the Prophet ﷺ was born on a Monday. He became a prophet on a Monday. He started his migration on a Monday, and he reached Medina on a Monday, and he passed on to the higher company on a Monday as well. النبي صلى الله عليه وسلم واصل سيره وكان الأنصار قد علموا بهجرة النبي صلى الله عليه وسلم وفي طريق النبي صلى الله عليه وسلم مر بأم معبد كانت امرأة عجيبة مع ذلك صاحبة ولها حديث الشمائل وصف النبي صلى الله عليه وسلم وصفته وصفا عجيبا لما مر بها مر بها بالخيمة وكانت هناك عناق من الغنم معناها الصغير شاة من المعز الصغيرة خلفها العجز ما يمكنها أن تسير بشدة الوزان فقال لها والأمر صعب جدا هذه أيام فيها جدب شديد وما في ماء فسألوها عن شيء من الشراب ولا ما قالت لا ما في شيء فقال وما بال هذه العناق قالت لهم عناق خلف الهزال ما يمكن أن تذهب وكان زوجها قد ذهب يرعى غنمه لا يمكن أن تذهب قال أتأذنين لنا أن نحلبها فقالت نعم هذا ليس ولكن عناق خلفها ما يمكن أن تقوم النبي صلى الله عليه وسلم مسح على ضرعها فامتلأ لبنا وحلب وشرب أبو بكر وشرب عبد الله بن الأريقط وبقي شيء وشرب نفسه حتى شيء وبقي هناك لبن أيضا بعد أم معبد. So the Prophet ﷺ then passed by Ma'bad. حي من قريش في أم معبد وقد ربط حديث الشمائل حسبة النبي صلى الله عليه وسلم. And one of the pathways of Quraysh that he passed by Ma'bad, who later on actually in the books of the description of the Prophet ﷺ, she's one of the people who give the most interesting and amazing and accurate descriptions of the Prophet ﷺ, in detail.
that the Prophet ﷺ passed by her house, and she had a حي goat خيمة لا في ما فيها or a هذا. tent. حي من أحياء العرب يسكنون البوادي. This was, a place in the middle of the desert that people lived in, and he passed by, and then she had this very old goat. لا عناق يعني صغيرة لم تبلغ. Oh, لم تبلغ سن الحليب صغيرة مثلا. So she had a very young goat that wasn't old enough to give milk, and then the Prophet ﷺ asked. وخلفها الهزال لا يمكن أن تذهب مع الغنم ضعيفة جدا. And her weakness, made her left behind by the other goats that had gone to graze. So then the Prophet ﷺ asked this woman. He said, "Can I? Do you have any drink or any milk?" And then it was a time of drought or famine or some such thing, and there was no food and there was nothing that she could offer the Prophet ﷺ. So then he said, "Do you give me permission then?" To just milk this young goat. She said, "Go ahead and try, but it's weak. It barely can stand, and it doesn't have any milk anyways." So then the Prophet ﷺ milked it, and he wiped over its udder, and then it filled up with milk, and he drank to his fill, and Abu Bakr drank to his fill, and there was still and Abdullah ibn Urayqat drank also, and there was still milk left over. وخرج وهي مسكت أوصاف النبي كلها وهي طويلة ما نريد أن نتكلم عنه لكنها رأته وتعجبت منه صلى الله عليه وسلم رأت مثلا فيه عشائب وبقي في ذهنها ذلك الوصف الكامل الشريف وذهب في المساء يعني لما انتهى المقيل ذهب وجاء زوجها في الليل فسأل عن الخبر من أين هذا اللبن هذا الخبر هذا شيء غريب. So then she was so amazed by the Prophet ﷺ, and she learned and memorized, his attributes and how he looked like, and she was, in wonder of this strange happening. And then that night, her husband came, and he was very surprised to see that there was milk. He said, "What is all this milk that's here?" قالت له مر بنا رجل مبارك ومن خبره كذا. And she told him, she said, a blessed man passed by, and he was like such and such. فقال لعله فتى قريش المذكور. He said maybe he's this guy from Quraysh that everybody's talking about. واستمر النبي صلى الله عليه وسلم حتى وصل إلى المدينة وكان المنصار قد سمعوا بالخبر وكانوا كل يوم يستقبلونه على حرة المدينة معناها مكان مرتفع من المدينة حتى تحرقهم الشمس ويعودون. So then the people of Medina, the Ansar, they heard that the Prophet ﷺ had left Mecca, but they didn't know which day he was going to arrive. So every day they would go out to one of the far reaches of Medina, and they would keep watch until they get burned by the sun and then go back. وفي يوم الاثنين بعد أن ذهبوا راجعين في وقت رجوعهم قال هناك سلمان الفارسي وهو قد أسلم بعد ذلك وخبره مشهور يعني رأى هو أو غيره لا أتذكر الآن رأى مثلا خيال النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر فقال يا معشر الأنصار هذا جدكم على هذا شرفكم ولا ينفع الجد منك الجد العامة المذكورة فرجعوا إليه يعني يجرون واستقبل النبي صلى الله عليه وسلم استقبال الحارة وسنذكره يعني خيال يعني رأى شخصه ما تأكد منه لكن قال هذا هو واللي أرى أنه لأنه قد قرأ اليهودية من قبل. So then one of the people who were searching on that Monday, who was waiting for the Prophet ﷺ on that Monday, was Salman al-Farsi, and he still hadn't accepted Islam at this point. على نخلة على مرتبة. He had كان عبدا في ذلك الوقت يخدم سيده. He was a slave at the time, and he had read some of the scripture, the Jewish scripture, in accordance with according to what the Prophet ﷺ. So then about the days and the predictions in regard to the coming of the Prophet ﷺ. So he was expecting the Prophet ﷺ to come, and he was on top of a tree. So then the time came where the people were turning back to go back to Medina on that Monday, and then he saw, kind of a figure that he thought, maybe, even though the people had turned around, he said that maybe that is the Prophet ﷺ because of the descriptions that he had read before. So then he said, "Oh, all of you Ansar, this is the one who's bringing you honor."
So they all rushed and they went and they welcomed the Prophet sallallahu alaihi wasallam. فاستقبلوا عليه وكانت جواري الأنصار تنشد طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. فاستقبلوه وكانت كل عائلة من الأنصار تمسك زمام الناقة لأن ينزلوها عندهم، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول دعوها فإنها مأمورة. كل ما تمر بجماعة من الأنصار يحاولون أن يمسكوها عندهم احتراما وتشريفا للنبي صلى الله عليه وسلم حتى وصلت إلى مكانها الذي بنى فيه مسجده الشريف. هو ثنية الوداع هي هذا ثنية الوداع، هذا طلع البدر على ثنية الوداع مثلا، يعني يقول أن مكان كانوا ينتظرون مدح للنبي صلى الله عليه وسلم كانوا يشرفونه. So then they welcomed the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and the people of the Ansar began to sing. The girls of the Ansar began to the young girls of the Ansar to emphasize that they were young girls of the Ansar. They began to sing, طلع البدر علينا, which is the famous nasheed about the coming of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. And basically that the moon has, the full moon has emerged upon us. And then each one of the people of the Ansar, when the Prophet sallallahu alaihi wasallam would pass by them in Medina, each one of them would try to grab the reins of his camel and take him towards where they lived. And the Prophet sallallahu alaihi wasallam would tell them, let it go because it is ordered. As in, this camel is already ordered to go to the place that the Prophet sallallahu alaihi wasallam would build his masjid, and then finally they let it go, and then it landed in a place that the Prophet sallallahu alaihi wasallam's masjid was built. وكانت الضيافة قبل بناء مسجد النبي صلى الله عليه وسلم وحجراته عند أبي أيوب الأنصاري. كان أمرا عجيبا جدا مع أبي أيوب الأنصاري. So where the Prophet sallallahu alaihi wasallam stayed before his rooms were built was with Abu Ayyub al-Ansari, and there's an interesting story with Abu Ayyub al-Ansari. هذا أول رجل استضافه النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة، مكث عنده أياما، وكان له بيت صغير فيه طابق صغير الفوق وفيه طابق أسفل. فحاول أبو أيوب الأنصاري وزوجته رضوان الله عليهما أن يجعل النبي صلى الله عليه وسلم في الأعلى ويكونان في الأسفل. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال الأرفق بالزائرين أن أكون في الطابق الأسفل وأن تكونا أنتما في الطابق الأعلى، لأن الناس يأتونني كثيرا، فهذا أحسن. فاستجاب لدعوة النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن تلك الليلة لم يقدرا على البقاء هناك فوق النبي صلى الله عليه وسلم. فتذاكر هذا، قال لا يمكننا أن نبقى فوق رسول الله، وهما لا يمكنهما أيضا أن يخالف أمر رسول الله، فكان يتحيزان إلى زاوية البيت حتى لا يكون فوق النبي صلى الله عليه وسلم تلك الليلة الكاملة حبا لرسول الله صلى الله عليه وسلم وتعظيما، ولما كان من الغد قال له لا يمكننا أن نفعل هذا يا رسول الله. So Abu Ayyub al-Ansari, he was the first to host the Prophet ﷺ in his house, and he had a house that had 2 floors. So the bottom floor, so he told the Prophet ﷺ to take the top floor, and then the Prophet ﷺ said that maybe it's easier for the guests to come, because there's going to be a lot of guests coming, that the Prophet ﷺ is on the bottom floor. So it's easier for the guests, so that they don't have to pass by the other people and so on and go upstairs, that they would just enter and they would be there. So then Abu Ayyub, he agreed, and him and his wife that night, though, they couldn't sleep at all. And then they felt that it was inappropriate for them to be on top of the Prophet ﷺ, so they worried that they would be standing on top of him. So both him and his wife, they spent the night just in the farthest corner of the house. And then the next day they told the Prophet ﷺ, and they were worried that they would disobey what he said, but they told the Prophet ﷺ it's impossible for us to be on top of him. So the Prophet ﷺ went to the top floor and they went to the bottom. كان في تلك الليالي يصلون له الطعام، يعني وينتظرون المكان الذي كان النبي صلى الله عليه وسلم يأكل منه. كل ما رجع إليهم الطعام، وكان يحبان الثوم، تعرف الثوم، يعني يأكل منه. فلما كان في بعض الأوقات أرسلوا له طعاما وفيه ثوم، فالنبي صلى الله عليه وسلم لم يأكل منه، وأمر أصحابه فقال كلوا، إني مثلا أناجي واستقبل الوحي ولا ينبغي لي أن أكل هذا، ولكن أنتم حلال لكم. فأكلوا
ولم يكن النبي صلى الله عليه وسلم. لما رجع الطعام كعادته سأل أبو أيوب وزوجته عن الطعام فقالوا لم يأكل منه النبي صلى الله عليه وسلم، فخاف قال ما هو الأمر، لأنهما كان يأكلان من المكان الذي يأكل النبي صلى الله عليه وسلم تبركا بطعامه. ما وصل إليهم الخبر قال ليس فيه ضرر، إنما إني أنا أناجي وخاطب الملائكة واستقبل الوحي ولا يمكنني أن أكل مثلا شيء فيه رائحة ولا آخر. فألقى الله تعالى في قلب أبي أيوب وزوجته بغض الثوم أيضا وإن كان حلالا احتراما للنبي صلى الله عليه وسلم. So then they used to take food to the Prophet ﷺ and offer him food before they ate, and once the Prophet ﷺ ate, they would eat in the place that he had eaten يسألون عن from. مكانه الذي كان يأكل منه. And they would ask, because he would have guests that would also eat, so they would ask where the Prophet ﷺ himself ate from, and they would eat from that place to seek the blessings from the Prophet ﷺ, from the Prophet ﷺ's leftovers. And then one day they cooked food that had garlic in it, and they used to love to cook with garlic, and they liked the taste of garlic. So then they sent it to the Prophet ﷺ. The Prophet ﷺ let the guests eat, and he didn't eat. He didn't touch the food himself. So then the food was returned to them, and then they asked, why did the Messenger of Allah ﷺ? قال أين أكل رسول الله؟ So they asked, where did the Prophet ﷺ eat from? So they said, oh, he didn't eat from the food today. فأخذهم أخوه يعني. So they were afraid that maybe they had offered something that was forbidden. And then they asked the Prophet ﷺ about it. He said that no, it's not forbidden, but rather, I meet, the angels and I talk to the angels. So it's not, I can't meet them with the bad smell because the bad smells offend them. So then because of this, Abu Ayyub al-Ansari and his wife, because of their respect for the Prophet, a hatred of garlic entered their heart, and they never ate it again after that. And this is an example of putting the love of the Prophet ﷺ on top of what one loves their own self. وكذلك وقع هذا لأنس بن مالك لما رأى النبي صلى الله عليه وسلم يتتبع الدباء قال في ذلك الوقت أحببت الدباء فما آليت، معناها ما قصرت في أي طعام لي إلا أن يكون فيه الدباء. من قال؟ أنس بن مالك. So Anas ibn Malik, another example of this is Anas ibn Malik radiyallahu anhu, who used to see عكس المسألة هذه. Which is the opposite of this. That Anas ibn Malik radiyallahu anhu, he used to see the Prophet ﷺ when he was eating. If there was squash, he would go and eat from the squash. He would follow it around. So then he saw that the Prophet ﷺ liked squash. So he said that when I would cook afterwards, I became after this moment in love with squash, and whenever I would cook with squash. نعم. ومكث النبي صلى الله عليه وسلم تلك الليالي مع أبي أيوب الأنصاري، وأبي أيوب الأنصار قصته عجيبة. توفي رضي الله تعالى عنه في اسطنبول، وهو قبره الآن موجود هناك وعجيب جدا. وفي ذلك الوقت هذه عاصمة الروم، والله تعالى حفظ قبرهم ما مسه أي رومي. حاولوا فعسكر الروم وجعلوا عليه دائرة حتى يحفظوه. هذا كله من بركات رسول الله صلى الله عليه وسلم. كيف وصل ذهب هناك للجهاد، هو الآن في اسطنبول، هو قبره مشهور. في ذلك عاصمة الروم، في ذلك الوقت هذه عاصمة الروم، وتوفي هناك حتى أن قبره جعلوا عليه حظرا هم بأنفسهم حتى لا يمسه سفهاءهم. So then Abu Ayyub al-Ansari, this same Abu Ayyub al-Ansari who was at the Prophet ﷺ, he ended up dying or passing away, for astaghfirullah, not dying, we don't say dying about the people who were martyred in battle and fighting for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. He was martyred in Constantinople at the time, which was the capital of the Roman Empire or the Byzantine Empire. And nowadays that city is known as Istanbul, which is the capital of Turkey. It's not the capital of Turkey, it's one of the most famous cities. But then he died, astaghfirullah. He was martyred over there, and then هو موت حقيقة ولكن تعقبه الحياة. ولكن الله تعالى قال ويحسبون الذين قتلوا في سبيل الله هم قتلوا ابتداء ولكن رجعت لهم الحياة كما يقع للأنبياء. So that's where he was killed. Allah says don't think about the ones who were killed in the path of Allah that they are dead. So they are killed, but then the life immediately returns to them, and of course they are being blessed by Allah subhanahu wa ta'ala and so on, the status of a martyr. So his grave was such that they tried to
remove it and so on, but nobody could touch it. Allah subhanahu wa ta'ala protected it, and to the point where even the Romans, they would put a barrier around it so people don't mess with it. وفي قصة شيء عجيب لما Sorry, and it is preserved until today that people go and visit it in Istanbul. نعم. وهذا الآن فتح على تركيا. كم من الناس يزورون تركيا. And this is, you know, a source of blessing for Turkey nowadays. How many people go and visit Turkey? ولما كانت في أيام خلافة هشام بن عبد الملك من أمراء بني أمية، وكان عفى الله عنه له جور في الإمارة، جاء أبو أيوب الأنصاري من تركيا وانكب على قبر النبي صلى الله عليه وسلم وقبله أمام الجميع، قال: ما جئت للبيت إنما جئت زائرا لقبر رسول الله صلى الله عليه وسلم. So then it was at the time of the leadership of Hisham ibn Abd al-Malik that Abu Ayyub al-Ansari, he returned to Medina, and then he found the grave of the Prophet ﷺ, and he threw himself upon it and he began to kiss it, and he said, ما جئت لهذا البيت لا جئت للبيت الحرام لأزور وإنما جئت زائرا للنبي صلى الله عليه وسلم. He said, I didn't come to visit the Bayt al-Haram in Mecca, but rather I came back so I could visit the grave of the Prophet ﷺ. نعم. ووصل النبي صلى الله عليه وسلم ومكث في المدينة 10 سنين، وسنذكر باقي الهجرة وأقول قولي هذا وأستغفر الله. So then the Prophet ﷺ reached to Medina, and he stayed. مكث فيها 10 سنين. And he stayed there for 10 years, and inshallah we'll continue the rest later. نعم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. لو في أحد سائل سؤال. If anybody has any questions. Sorry. الناس غايبون كلهم يعني. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربي بجاه من هنا ذكرته فحققن كل ما رجوته. ربي بجاه من هنا ذكرته فحققن كل ما رجوته. ربي بجاه من هنا ذكرته فحققن كل ما رجوته. وحققن مطلب الآباء والزوج والإخوة والأبناء. وافتح لنا مفاتيح الخيرات دينا ودنيا مدة الحياة. وافتح لنا مفاتيح الخيرات دينا ودنيا مدة الحياة. وافتح لنا مفاتيح الخيرات دينا ودنيا مدة الحياة. وافتح ويسر وادفع البلايا واغفر لنا يا ربنا الخطايا. وافتح ويسر وادفع البلايا واغفر لنا يا ربنا الخطايا. وافتح ويسر وادفع البلايا واغفر لنا يا ربنا الخطايا. بذات أحمد فعافي ذاتي من سائر البلاء والآفات. بذات أحمد فعافي ذاتي من سائر البلاء والآفات. وعاف ذاتي بذات المصطفى من شر ما بدا لنا وما خفى. وعاف ذاتي بذات المصطفى من شر ما بدا لنا وما خفى. وعاف ذاتي من النيران بذاته وسائر الإخوان. وعاف ذاتي من النيران بذاته وسائر الإخوان. وعاف ذاتي من النيران بذاته وسائر الإخوان. يا ربي يا ربي أنلنا الأمن إذا ارتحلنا وإذا قمنا. واجعل بلادنا بلاد الدين وراحة المحتاج والمسكين. واجعل لها بين البلاد صولة وحرمة ومنعة ودولة. واجعل من السر المصون عزها. واجعل من الستر الجميل سترها. واجعل بصاد وبقاف وبنون الف حجاب من ورائها يكون.
واجعل بنينا فضلاء صلحاء وعلماء عاملين نصحاء واجعل بنينا فضلاء صلحاء وعلماء عاملين نصحاء واجعل بنينا فضلاء الصلحاء وعلماء عاملين نصحاء وأصلح اللهم حال الأهل ويسر اللهم جمع الشمل وأصلح اللهم حال الأهل ويسر اللهم جمع الشمل اللهم اختم بالصالحات أجلنا اللهم اختم بالصالحات أجلنا وعلى الإسلام فتوفنا يا ربنا نحن وإخواننا وأزواجنا وذرياتنا وأحبابنا وطلابنا ومن أوصانا بالدعاء يا أرحم الراحمين إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير وعلى ما نقوله حفيظ ونظير وبصير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا ضالا إلا هديته ولا جاهلا إلا علمته ولا مريضا إلا شفيته ولا غائبا إلا حفظته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا أعزبا إلا سويته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل صلاة تامة وسلم سلاما تاما على نبي تفرج به الكرب وتزال به الهموم وتدرك به الرغائب وتقضى به الحوائج وتنال به الآمال اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم بكل حاتم ونسب على كل معلوم لك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير اللهم صل على محمد النبي الأمي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وآل بيته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد بارك الله لا إله إلا شفيق كل حالك يا شفيق